Takže čaute, ahojte. Dneska sa pozrieme spolu na život Terky, nejaký výber, čo som spravila z jej TikToku. Trošku si dáme takú reakciu na ňu, pretože začala mi vybiehať vo For You page a je to trošičku bizár. Naše pravidlá, ktoré pošlou uražené muže do komatu. No poď. Které máme s přítelem, které pošlou uražené muže do komatu. Za prvé nevaříme, buď si objednáváme hotov. Vidno. Ne, pardon, zase je to o tom, že chudnem a robím si piču z niekoho váhy. Ale ja môžem, to je friendly fire, takže ja môžem. Nebo si objednáváme z restaurací, anebo chodíme do restaurace. Je to romantičtější. Za druhé, téměř každý den máme randička, ať už to jsou nějaké kavárny, Jakože nechcem byť zlá, ale mať hen také bicáky, tak asi sa úplne neukážem kokot vonom vo výrivke. Ale však dobre, nevadí. Jim by byl skvelé randíčko. Co děláš ty pro vztah? Je se mnou šťastný. Aha. kajovny, bazény, wellness, kino, procházky po Praze nebo po parku, anebo taky nakupování. Jasné, nakupovanie. Nakupování, tak zhruba každý týden mi přítel něco koupí. Ať už je to nějaký šperk, nějaké oblečení, boty, kabelky, parfém, kosmetika, zkrátka dárečky jsou super. Za čtvrté kytičky každý týden, protože to víš, že jsou pro mě hodně důležité a hlavně mi dávají takový pocit vděčnosti a ženskosti a prostě je naprosto, ale naprosto miluju. Mne sa ľúbi, že čajka dárečky každý týždeň, kvetinky, výlety, do piče randička, ale bývajú normálne v nejakom motele. Chápete, že čavovci normálne bývajú v nejakom hoteli? Miesto toho, aby išli do podnajmu, alebo si zobrali niečo svoje, bývajú v hoteli, ty kokot. A spievajú tu o nejakých randičkách, o šperčíkoch, o kvetinkách, ty kokot. Že chodte niekde normálne bývať do piče, nebuďte jak oné, kočovníci. Ale čajka hlavne, že dostáva kvetinky a šperky. No poď. Za páté vše platí přítel, ať už nájem, jídlo, kosmetiku, dárečky pro mě. Jenom to, co neplatí on, jsou samozřejmě moje dárečky pro něho. No, by ma zaujímalo, že koľkokrát do týždňa ona mu dáva darčeky, keď on platí úplne všetko. No keby môj chlap platil úplne, že všetko, tak ja mu dávam darčeky normálne 6 krát do týždňa. Pak hodně cestovat. Minulý rok jsme spolu byli ve 20 státech a samozřejmě tento rok chceme nějaké podobné číslo, ale hlavně se těším na léto. Já si vždycky říkám, že tak ideálně jeden start měsíčně aspoň, ale většinou je to víc, akorát teď máme to hodně pracovně, ale v létě si to právě. Ty kokot, pozrite sa, jak leškajú na hotelíku. Jaký páriček. Trošku je malý ten županík, ale ja môžem. Friendly fire. Pak jednou za měsíc plus minus jdeme do hotelu tady v Praze, abychom vlastně poznávali, jaké tu jsou všechny krásné hotely. To čo vypráva, že raz do mesiaca idú na hotel? Oni sú na hoteli stále, oni reálne na hoteli bývajú. To, že raz idete do Prahy na hotel, ty kokot, to ste sa normálne odsťahovali. Čo ti jebe? Abychom změnili prostředí, odpočali si a udělali si takovou příjemnou atmosféru. Komunikujeme spolu o všem, normálně prostě si se vším svěřujeme, máme svoje přístupy do počítačů, do mobilu, protože si věříme. No, toto ma zaujíma. Ja vám nepoviem, ako to máme my, ale zaujíma ma váš názor, napíšte kľudne do komentárov. Hesla k počítaču, k telefónu a tieto veci. Je to OK vo vzťahu? Zaujíma ma to, takže napíšte to dole do komentárov. Hodně si přes den povídáme o svých myšlenkách, nějaké nápady a samozřejmě se realizujeme. Pak mám svou girlfriend salary, jak se tak říká. Čo má? A to je prostě to, že to mi každý měsíc dává nějakou sumu peněz. Takže čajka sa necháva normálne vydržiavať, čávo. Jej platí za to, že je jeho partnerka. Kokot, povedz mi, že tu nesmrdí trošku nejaké... Jaj, zlatokopka. No, kokot, povedala som to. Čo ti jebe, čajka dostáva love za to, že sú spolu. Tak to je extrém. Líbí tomu poslední je to, že když se pohádáme, tak jeden z nás jde vždy na hotel, aby se prostě emoce vyklidnily a abychom následující den si o tom mohli popovídat prostě v pohodě. Máte taky nějaké svoje pravidla, zvyky, dejme tomu. Jak si užívá dick. A je to tady, už má své hero. Každý den tam budu vydávat nový příspěvek. Poradí vám, jak začít tu cestu za bohatstvím. Čajka nech mi nevypráva, ako ísť cestou za bohatstvím. Je to normálna zamestnanosť
zamestnankyňa, robí pre nejakú Allianz alebo čo, žije v hoteli Pak má svou girlfriend salary. a Čajka mi ide vyprávať, že ako zbohatnúť? Budeme začít tu cestu za bohatství. Asi nie, díky. Potom tam rozebereme, jak si do života přitáhnout muže, který tě bude rozmazlovat. A čo keby si pritiahla do života ty kokot trochu sebareflexie napríklad a začala do toho vzťahu dávať niečo aj ty? Ty môj kokot. Ja sa na takéto veci dokážem strašne nasrať, lebo príde mi úplne nechutné, že Čajka sa necháva vydržiavať frajerom a normálne on jej platí za to, že sú spolu. Pozastavte sa nad tým. A Čajka mi ide prijať, aby som si našla niekoho, kto ma je... Choď do piče. Sebeúctu, sebelásku, sebevědomí, hlavně i praktické cvičení a typy. Praktické cvičenia a typy? Akože cvičí Čajka? To asi pochybujem. Najdeš tam samozřejmě taky typy na knížky, jaké číst, aby si měl více otevřený mindset a jaké influencery sledovat. Taky tam budeme s Tomem vlastně rozebírat dynamiku našeho vztahu, to přemýšlení prostě, jak to všechno ve skutečnosti vnímá Tom. No jak to asi vníma Tom, keď chudák Tom si platí za to, že ťa má? Podľa mňa tam moc toho nenapovie Tom. Akože to je iba môj osobný názor, že moc sa toho nedozvieme od Toma. Kašlu na to, co se normalizovalo, ale v mém světě za vše platí muž. Když má muž totiž možnost, tak to z radosti udělá, pokud ne, neváži si tě. Aha, takže vlastne môj muž si ma neváži, pretože mi neplatí úplne všetko. Aha, ja som zabudla, prepáč. Ešte som v tomto zlatokopectve není akože na tvojej úrovni, vieš? A tam je copyrightová pesnička, iba sa tam... tvári, vieš ako. Proste ako môže byť čávo tak zúfalý, že jej dáva svoju výplatu? Ja toto nepochopím. Však ona takisto zarába peniaze, kurva. Takisto nech dáva proste do toho spoločného rozpočtu nejaké peniaze a nie, že on má platiť za všetko to, kde sme. Toto video by sa malo volať, že návod, ako byť zlatokopka. Bizar. Ahojte, na streamu jste mi psali, že byste chtěli ASMR, protože mám velmi uklidňující hlas, takže dneska je ten den a pro tohle ASMR jsem si vybrala to, že tě budu chválit. A nejdeš do piče? Fuj ty kokot, ne? Ideme ďalej. Nejlepší spôsob, jak niekoho poznať, je online. Chvíli si s ním psát, volát a pak až na rande, tak za 3 měsíce. Během té doby jste schopný zjistit, jestli máte vůbec stejný pohled na život a cíle. Protože představ si s někým trávit několik hodin naživo a potom zjistíš, že je to kluk, který věží v 50/50. Fúha, ja neviem. Ja začínam proste trošičku stagnovať. Asi som nenormálna, lebo verím v 50/50. Ja nemám ten pocit, že 50/50 je niečo špatné. Podľa mňa v dnešnej dobe, keď do piče velice sme boli strašne feministky v minulosti, tak bojovali sme za rovnaké práva, rovnaké neviem čo, všetko, aby sme mohli aj my pracovať a tak. Zrazu pracujeme, máme ruky, nohy a zrazu sú tu takéto ľudry, čo normálne sa im nechce, lenivá rašpla vie. To som si mohla odpustiť. Chápeme sa. Dúfam, že to vypípaš. Jano! Jano, prosím ťa, No, ale proste toto je čisto akože návod, ako byť zlatokopka. Bože, komenty sú také mýt, takže poďme ďalej. Ty kokot. Pozor. Čajka vyplazila jazyček. My tu máme veľmi radi na tomto kanále jazyčky. Čajka úplne, že... Treat me like what is. Don't get me dirty. Love on me. Čajka sa normálne kúka do duše. Staring into your soul and playing with it. No, neviem, či sa úplne s tým hráš, moja zlatá, ale kúkaš mi do duše, mi z toho trošku blívne. Bože, normálne ja kúkam na tú Čajku a mne je fakt na piču. Mne je fakt na piču zo seba, že proste, že vôbec na ňu kúkam. Poďme ďalej. Doslova vyzeráš rovnako! Čo robíš? Dúkaš, že sebevědomý mění vizáž a je sexy. Vyzeráš úplne rovnako, kurva. Pozri sa, normálne Ofina sa mi z teba rozdvojila. Jebná to, normálne strapňuj sa, kokot. Trash versus garbage. Ježiš. Toto, môžem to tu ukázať. Friendly fire.
Den trápnosti 29. Taneček na tuhle vtipnou písničku. Zhubla jsem teď kilo za měsíc. 1 kilogram za měsíc nejak extrémne málo, ne? Ne, kalorický deficit pomalu, ale alespoň mi to pak zústane. No, tak tomuto mám normálne, že z prvej ruky, keďže ja som momentálne v kalorickom deficite a myslím si, že s tvojou váhou, čo ty si o niečo ťažšia než ja, povedala by som nejakých 10 kg možno. Ja som počas kalorického deficitu za 3 dní schudla 2 kg, takže za mesiac kilo je podľa mňa extrémne, že nič. A neviem, že či ten kalorický deficit úplne dodržiavaš. Čo je, ja tu mám radiť, kurva, keď ona si každý deň objednáva nejakú žranicu. Každý jeden deň chodia na žranicu alebo si objednávajú, takže vlastne asi nič. Jaké mám náklady na život? Nájem 0, nákupy, kosmetika 0, jídlo 0, zábava, cestování taky 0. Když si někam zajdu sama, tak asi 3000 měsíčně. A dárky pro přítele plus minus taky tak nějak 3000 měsíčně. A jak to dělám? No, platí mi to přítel. Aha, takže vlastne Čávo za ňu platí úplne, ale že úplne, že všetko. A Čajka mu mesačne dáva 3000 v darčekoch. Takže Čávo platí úplne, že všetko, kompletka, sebe a jej a on dostáva za to 121 €. Tomu se říká prosím pekne pijavice. Ja sama vydelávam, jen nic neplatím. No tak čo to mení kurva na tomto? Bože, ona je taká tupá. Samozřejmě vím, že tohle to není běžné, že hodně lidí to takhle tak nemá, ale zase na druhou stranu, girl, jestli prostě máš takový standard, nebo máš v hlavě, že bys chtěl mít takový standard, anebo že ti někdo prostě říká, že tvoje standardy jsou až moc vysoké, tak si můžeš vzpomenout na mě a na tohoto video, že takový muži prostě existují. To je originál, akože manuál k tomu, jak byť zlatokopka. Ja viem, že to tu hovorím možno je 6. 7. krát. 6, 7. To je extrém. Čím víc problému žena môže vyřešit sama, tím méně atraktívnejší se stáva její partner. Atraktívní. No, tak asi aj viacej než 10 kilo. Tak 20 možno, lebo tento build je už no dobre, bože, nebudem to komentovať. Byla jsem bohužel ještě skromná, protože tohle je životní styl, který chci. Vlastnit private jet, vlastnit jachtu, vlastnit vilu na Palm Jumeirah. Jebem na to. Vlastniť penthouse v Dubaji s výhľadem na Burj Khalifu, mít golden víza v Dubaji, mít Hermes a další krásne veci na web vyšlistujú ako denní odev, mít takový šatník, vlastniť vilu v Itálii, vlastniť alespoň týto auta, pleš šperkovnice diamantu, zůstat v hoteli za 200 kCZ na noc. Čo ti jebe? Tak to čo je? A Čajka, můj miláček. Vždyť to je rage bait totální, není, ja to fakt chci. Normálne to je jedna materialistická, arogantná zlatokopka. What do you mean? Hotely, šperky, auta, vily, šatník, ty kokot, Hermes. Golden Visa v Dubaji, normálne Čajka je jedna arogantná, nesebakritická, bez hociakej sebareflexie, arogantná zlatokopka. To je extrém. Takže, no, ako to zhrnúť? Myslím si, že som to zhrnula veľmi jednoducho. Proste Čajka je zlatokopka. Ja vám ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Dajte mi určite like, odber, napíšte mi komentár, niečo ohľadom tohoto, alebo hocičo, len aby sa pohol ty kokot! Znova, aby sa pohol trošku algoritmus. Dajte mi sledovanie na Kiku, kde každý deň streamujem od 17:45. Hráme tam všelijaké hry, pozeráme videjka, reagujeme. Dajte mi sledovanie na môj Instagram, kde sa volám Anituška. Aj na Kiku sa volám Anituška a aj na YouTubeku sa volám Anituška. Díky moc, majte sa pekne. Vidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čaute. Pa.